Ataasinngornermi junior nutaarsassat aallartipput, isiginnaarluarisi. Siullermik politiit mianersoqqussutaanut aallarniuteqassaagut. Tallimanngormat Upernavimmi politiit mianersoqqusipput innuttaasut sikumukaqqunagit. Taamaammat meeraaguit sikumiinnerlu nuannaralugu piffissaanngilaq massakkut sikumiinnissat. Tamanna pissuteqarpoq Upernaviup Aappilattullu akornanni aqqutigisartagaat Sarpinat Kanngilernerlu qanittuaniittoq siku assut ajortissimammat. Ilanngutassiaq Erna Lyngimit tigulaagaavoq. Nunatsinni inuusuttut inuusuttoqatiminni maligassiuisut amigaatigineqarput. Tamanna pillugu inuusuttuaraq 16-inik ukiulik Michelle Thorup Andersen ippassaq sapaammi Nuuttoqqami Nuuk Nukaal Museumimi saqqummersitsivoq. Saqqummersitani atserpaa Piginnaasatta nukkassarpaatigumik. Assillu Nuummi maanna saqqummersinneqarput. Assit inuusuttut 12 maligassiuisut saqqummersitsinermi saqqummiunneqarput. Taakkulu ukioqatiminnut inuiaqatigiinnullumi assigiinngitsunik oqariartuuteqarput. Taakkua aamma tamarmik pujortartartuunngillat aanngajaarniutinilluunniit allanik atuisuunatik, kiisalu inuusuttoqatiminnut allanik oqariartuuteqarlutik. Suliniutip Nuuttoqaq Nuuk Local Museumimi saqqummersinneratigut inuusuttut oqariartuutaat amerlasuunut siaruartinneqassapput, tamannalu 16-inik ukiullip Michelle Thorup Andersenip saqqummersitsinermi pilersaarusiortup nuannaarutigaa. Carsten Sommerip ilanngutassiaanik tigulaagaq. Ilulissanik iluliarsuarnilluunniit misissueriaatsit nutaaliaasut atorneqarsinnaalilerput. Ingeniøritut ilinniartut pingasut Aarhus Universitetimeersut immap iluani misissuummik atortakkamik robotimik sanasimapput. Robotilu taanna Ilulissanik assiliilluni misissuisassaaq. Roboti taanna imaani ingerlasinnaavoq taavalu immap iluanut 50 meterimut tungaanut aqqarsinnaalluni. Roboti misissuutitut assiliissutitullu atorneqartassaaq. Assilisallu 4D-nngorlugit anillatsinneqartarnissaat sulissutigineqartassapput. Suliatta nutaartarivaa Iluliaq assilisaqattaariarlugu 4D-modellinngorlugu katitersinnaagatsigu, Robert Søndergaard oqarpoq. Roboti aqqartartoq siunissami Issittumi misissuinermi pingaaruteqarlualersinnaasoq Daniel F. Karlssonip Arctic Research Centerimi Ilulissat pillugit ilisimatusartup oqaatigaa. Ilulissat immap iluaniittut ilisimatusarfigisinnaanngoratsigit pinngortitap oqaluttuarisaaneranut ilisimatuussutsikkullu suliaat pingaaruteqarluinnarpoq. Ilulissat pillugit ilisimatuussutsikkut paasisat annertuserujussuassapput. Ilulissat aakkiartulernerat aammattaaq qularnaatsumik naatsorsorneqarsinnaalerput, Daniel F. Karlsson Jyllands-Postenimut oqarpoq. Soorluttaaq roboti atorlugu sukumiisumik misissuisoqarsinnaalernissaa oqaatigineqartoq. Nunarsuup imarpissuini Ilulissat ingerlariaasiat naatsorsorsinnaalerpagut, sumut ingerlasarneri qanorlu aakkiartortarneri takusinnaanngorpagut. Merete Lyngstrømip ilanngutassiaanik tigulaagaavoq. Taavalu timersornerup silarsuaanut. Sisoraaserluni ooqattaasarnermi unammisartoq piginnaaneqarluartoq Ukaleq Slettemark Norgescupimi sapaatip akunnerata naanerani finalertoqarmat Norgescupimilu sisoraaserluni ooqattaasarnermi unamminerit tamaasa isigalugit ajugaasuuvoq. Arnat inersimasut sisoraaserluni ooqattaasarnermi Norgemi pissartanngorniunnerat tallimanngormat ingerlanneqarmat normu 19-inngornermini kingorna Ukaleq Slettemark Norgemi 17-inik ukiulimmi pitsaanerpaajunini arfininngormat naqissuserpaa. Sisoraaserluni ooqattaasartartut kattuffiat taama allappoq. Norgescupimi finalertoqarmat normu 2-mit sekundinik 50-it sinnerlugit sukkanerulluni ajugaavoq. Arfininngormallu finalertoqarnissaa sioqqullugu Ukaleq Norgescupimi tamaat isigalugu Synne Overenimut Lillehammerimeersumut tulliulluni normu 2-tut inissisimavoq. Ukaleq Slettemarkillu arfininngormat ajugaanermigut Synne Overeni qaangerpaa, taamaalilluni Norgescup tamaat isigalugu ukioq manna ajugaasuuvoq, katillugit pingasoriarluni normu 1-inngorluni, marloriarluni normu 2-nngorluni, ataasiarlunilu normu 5-inngorluni, kiisalu aamma ataasiarluni normu 8-nngorluni. Sisoraaserluni ooqattaasarnermi unammisartoq 17-inik ukiulik Norges Topidrætsgymnasiumimi ilinniarluni sisoraaserluni ooqattaasarneq aallunneruniarlugu Nuummiit Norgemi Keilumut siorna aggustimi nuuttoq sisornimi matumani ingerlalluartupilussuuvoq. Sisoraaserluni ooqattaasartut kattuffiat taama allappoq. Carsten Sommerip ilanngutassiaanik tigulaaraq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, aqaguagu allanik nutaarsiassaateqarluta uteqqikkumaarpugut.